Yesaya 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 Comedy Muswaga Net Promoter Hey number one promoter So Dokita Jose Chameleone ekyeshongoro ekikozirwe omu mwaka kyakyamara omwaka omu studio Rutandeka eh? Kandi kyashohora today kyashohora kandi kiri aha YouTube Rutandeka ni hit y'amaani munonga kandi omweshongozi ogitiire nibamweta One Blood featuring Jose Chameleone Ijuka Chameleone obu yaija kunu akaraganisa abaana collabo kandi yabaraganisa ebyeshongoro bitari ahansi ya bishatu. So omwaka gwahwa, One Blood yesterday mbe mwine yangira ngu ekyeshongoro ekyo ebaire hustle, okushohora ebaire hustle ahabw'okuba ba producer babaire nibagyezaho kukiita ngu hatakora n'omunene but finally we have it kandi ekintu katukiteere. Ekyeshongoro nikyo ekyo One Blood featuring Jose Chameleone. Remember to support my artist Jack Bwemi gospel channel, gospel artist kandi ari musupportinge ahari Jackie Bwemi gospel channel aha YouTube. Aine ekyeshongoro ry'amaani Twebiriguma. N'ebindi byeshongoro by the way Nzamba ni hit nayo Nikusiima Omujuni na Mamanzi ga Yesu latest. Sayansi oh eh oh My darling, eh my lover. yeah. This one is off, so talabangako na na na. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.